Simanullang, boru, bere, adong na ro joujou ni amangborunta. Asa marnatampak hita na laho mambahen acaranta. Marpasuk. Horas ma, Tulang. Horas ma. Horas, horas ma hita saluhutna. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Paiburu di ugana dohot tano dohot laut. Lam pe ditahi jolma rohana dohot na saut. Mantap. Ale sinadanta, on ma sip. Borat do taononmu di parlao ni iboto boru nami on. On ma sip ulos tujung on. Jala ulos tujung on na dohot do tulangmu sude marhabot ni roha di pangkilalaan. Sude do tulangmu on marhabot ni roha. Nang pe songon on haroro nami torus so piga. Na dison ma tulangmu sude berbagi duka atas kejadian. Tuhan izinkan kejadian on, ai on mulaingku. Alai pos rohanta, tamiangta on, Tuhan Jesus do mandongani ho di na mamikul salib, ditinggalhon istri, mabalu ma ho nuaeng lae. Tinggalkan istri tercinta. Jalo ma ulos tujung on, ulos na dokdok, simbol penderitaan, tetapi doa kami menyertaimu dalam menanggung penderitaan. On ma ulos tujung, sampe ma tu ho, jala ulos tujung on ma tanda borat di pangkilalaanmu, ditinggalhon istri tercinta. Terimalah ulos tujung on dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Jadi, kekuatan kepada. Tanamkan itu, lae, ya, the power of mindset. Tanamkan itu, ya. On ma na laho sipasahaton nami sian tulangmu. Jadi menghadapi masalah ini, seharusnya kau tidak lama berduka. Secara kemanusiaan, iya. Tetapi tidak lama berduka. Kau akan senang nantinya, karena ada Tuhan Yesus bersama-sama. On ma haroro ni tulangmu mangalean kata penghiburan. Mudah-mudahan di mindsetmu berubah. Tidak apa-apa ini dibandingkan dengan berkat Tuhan yang lebih besar dari saya kecil di Muara. Puji Tuhan, bodo hita di Jakarta kan ya. Kalau secara kemanusiaan, sarupa kemarin hita lagi. Tabayangkon hita di Muara na jolo i, barangkali nggak masuk akal juga kita bisa hidup di Jakarta seperti ini. Tapi itulah berkat Tuhan melimpah. Sekali lagi, semua berkat Tuhan ini boleh catat lae on di karotas, ndang cukup harotasmu lae. Sabuku pe ndang cukup harotas on. Berkat Tuhan yang kau terima selama ini. Kau punya anak yang hebat, kuliahnya bagus. Mudah-mudahan kita doakan dia sukses nanti. Dan hebat mereka. Bandingkan dengan kepergian yang kepergiannya hanya menghadap Tuhan. Yang suatu saat juga kita akan ketemu dengan iman kita. Maka ini semua tidak ada artinya daripada berkat Tuhan. I ma sipasahaton nami. Pegang itu lae, the power of mindset, kekuatan pola pikir. Mudah-mudahan dengan doa bisa lae terima, bisa lae jalani. Jala songon na didok ma dohonon nami, tombak ni Simalungun mandompakkon tombak ni Simamora. Sai hatop ma salpu na lungun, sai hatop ma ro silas ni roha. Na pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia pe ho lae mangalangka, misur tusi ma tong hamu dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, toho ni rondang ni bulan. Tangiang nami ma tong, anggiat hamu leleng mangolu sahat tu panggabean jala tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma di keluarga besar Siregar, songon hata sian hami tulang, partingkian on hupasahat ma tu hamu. Nunga ro hamu mandapothon hami dison di na marsitanongan na borhat. Dipasahat hamu tulang boras sipir ni tondi, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi sai udur-udur ma ro angka parsaulian. Dipasahat hamu muse ulos tujung songon simbol sitaonon na dokdok tu beremuna amanami dison. Martinangi ma Tuhanta Debata di tangiangmuna, asa margogo amanami beremuna on manaon na dokdok i, jala manunjungi sude angka na uli na denggan ma tu joloan ni ari on. Songon i ma tulang di angka beremuna pahompumuna dison songon tangiangmuna, asa boi ma nian unang palelenggu hami di bagasan dohot ni roha, dapot ma angka na uli dapot na denggan di parbogason ni beremuna on di parsikolaanna manang di parkarejoan. Songon i ma pangampuon sian hami tulang dohot di hamu saluhutna tulang nami. Mauliate ma tulang. Dolok dohot tanganmi, ahu di pardalananmi. Jolo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong. Dok tu ahu, togu ahu, ho tu surgo i muse. Songon na mangujungkon acaranta. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.